Чӑваш Ен наци радиовӗ эфира тухма пуҫланӑранпа 5 ҫул ҫитнӗ май ирттерекен марафон малалла тӑсӑлать. Пирӗн ӗҫтешсем хальхинче Канаш районӗнче пулчӗҫ. Вӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Наци радиовӗ ҫак эрнери эфира Канаш тӑрӑхӗнче пурӑнакансене, кунти пултаруллӑ та ӑста ҫынсене халаллать. Халӑха мӗнле кӑларӑмсем кирлӗ? Сирӗн мӗн пирки итлес килет? Ҫакна пӗлес тӗллевпе журналистсем чи малтанах тӗлпулу ирттерчӗҫ. Эп халь ялта пурӑнап та, унта ман пӗрремӗш этажра пӗр мӗнни ларать, радио ларать, магнитола тепӗр, тепӗр радио ларать. Ярай ман чупма кирлӗ мар, эп радиосене включать тӑвап та кунӗн-ҫӗрӗн чӑваш наци радионе итлеп. Тӗлпулура кашни районӑн наци радиовӗн эфирне лекме май пурри пирки те пӗлтерчӗҫ. Сирӗн ҫинчен республика пӗлесшӗн, сирӗн ҫинчен итлесшӗн сирӗн районта пурӑнакансем. Вӗсем мӗн ӗҫлет-ха район, мӗн ӗҫлет-ха администраци, мӗн ӗҫлет-ха вӑл уйрӑм, мӗн тӑвать-ха ку уйрӑм тесе калаҫасшӑн. Ҫуракисем мӗнле пыраҫ-ха тесе кашни ҫын кашни ялта пӗлесшӗн паян. Ыйтӑва ҫийӗнчех татса пачӗҫ, Канашран та передачӑсем хатӗрлеме, хыпарсем ярса пама калаҫса татӑлчӗҫ. Кун хыҫҫӑн журналистсем хӑйсен кӑларӑмӗсене хатӗрлеме ялсем тӑрӑх саланчӗҫ. Тепӗр 230 ачалӑх пирӗн кӑҫалхи ҫул та, если укҫа уйӑрса парсан, уҫма май килет. Вара пӗтӗм ыйту пирӗн талать. Ача сачӗсенчи вырӑнсем тата ҫулсен пахалӑхӗ тивӗҫтерменни. Канашсене ҫак ыйтусем канӑҫ памаҫҫӗ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владислав Сафронов вӗсене пурне те туллин хуравлама тӑрӑшрӗ. Интервьюна наци радиовӗн эфирӗнче итлеме май пур. Сухайкасси ялӗнчи Николай Миронов радиокӑларӑмсене итленӗ май ҫыхма кӑмӑллать. Ҫак ӗҫе вӑл ӑнсӑртран алла илнӗ. 1986 ҫулта арҫын аварие лексе урасӑр юлнӑ. Ун чухне килтен тухайманскер вӑхӑта мӗнле ирттермеллине пӗлмен. Мӑшӑр каларӗ те ҫыхма. Пӗчӗкҫӗ ҫыхкаласа пурӑнать. Эсир ҫыхнӑ? Асанне, ну асанне ҫыхатчӗ те ӗнтӗ. Алсиш, чӑлха, перчатка темскер. Каярахпа вара аллинче ҫекӗл вылянса ҫеҫ тӑнӑ 90-мӗш ҫулсенче япала илсе тӑхӑнма ҫук вӑхӑтра ҫемьешӗн самай пулӑшу пулнӑ ку. Ачисене веҫ ҫыхса ӳстерчӗ. Веҫех ун чухне илме йывӑр пулнӑ-ха ӗнтӗ. Кофтисене, камашсене. Мироновсем виҫӗ ача пӑхса ҫитӗнтернӗ. Халӗ Николай ытларах чӗнтӗр ҫыхать. Ҫак илемлӗ салфеткӑсене ҫывӑх ҫыннисене парнелет вӑл. Ҫыхни, илемлӗ япаласем ӑсталама пӗлни йывӑр шухӑшсене сирме, йӑпанма пулӑшать, тет маҫтӑр. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Оксана Замятина, Николай Яковлев. Ҫакӑн пекех ҫӗленӗ.